So I welcome you all live on SBTV Africa, your entertainment really fine. My name is DJ Nyame. Simply like our page, subscribe to our YouTube channel, follow us on all social media handles, SBTV Africa. You know what we do when it comes to social issues, entertainment, sports, it's SBTV Africa. So today, I have one special guest to have a vibe with on SBTV Africa. And today it's all about we dey vibe. Today I dey mix am. You know say me already, I dey talk say me, I no dey hear Brofo plenty. So the small Brofo I get, and my Pidgin. Pidgin, everybody dey hear, everybody dey speak. So today we go vibe for Pidgin inside, then we go add small Blɛ. Then we just go. You understand? So, Charlie, you know what? If anything, just subscribe to our channel. If you get any issue wey you want make we come to you as SBTV Africa, make we vibe, call us 0244 790 902. This is my personal number. Call me anytime, then make we meet and talk. Ibab. So straight away, make I go. I get some boxer for here. Hey, today, e go be something. Finish, I mean, then go box. I get some boxer for here. Dem dey call am short way, dem dey call am porn boxer. Porn boxer. You yourself hear the name, porn boxer. Sisimuden. Charlie, welcome on board. Today we dey come celebrate porn boxer. Ghana, this be Ghanaian, e be Ghanaian boxer. Make you guys watch out. E dey come take the whole world. Straight. Go everywhere. Charlie, big up yourself. Bless. Everything cool? Everything cool. Nice one, nice one. Who be, I dey see say the reason why me I just mention it, porn boxing. So, who be porn boxing? Porn boxing. That be, e be me. Yeah, I know. You be the porn boxing. Yeah, me. So you dey act porn? Nah, I no dey do porn. I do porn boxing. Yeah, we dey do porn for boxing inside. But how you fit do that porn for boxing inside? About it be different vibe. Yeah, when we wear the gloves, that be when we dey do the porn for. So that be the porn boxing vibe. So today we done porn boxing. We dey come talk about porn boxing. We dey come celebrate am, get to know am. Quick one, what be your real name? My name be Prince Oko Nate. Prince Oko Nate. Yeah. Prince Oko Nate. Yeah. Okay. So that be why we get porn. Yeah, that be where we get the porn from. So you guys now you wanna understand. Yes, sir. Prince Oko Nate. Yeah. So Prince Oko Nate, you from where? I'm from Somanya. Somanya. Yeah. Or Eastern region. Yes. Nyinga Saminya. Banga Saminya. Oye no le. Mi no so wa. Banku kɛ maybe some kɔda or kɔda, soup. Banku kɛ kɔda kɛ soup. Only no dey. Now, Charlie, quick one, as make we come. So where make we start the whole thing from you? You go school for Somanya. Where you go school for? Your parents dey Somanya. Yeah. Tell me something, make we know. Actually, I dey Somanya, but the vibe for there no really be solid, you know, being on the street and a whole lot after school. So I have to, you know, come to Tema and, you know, stay with my uncle. So we, you know, we've been hustling, and so I think in 2009, so then this guy, Joshua Clottey and Manny Pacquiao, that fight. So I've been following that fight, and then after that fight, I was like, no, man, I feel like going to boxing. Oh, so Joshua Clottey's fight inspired you to Yeah, that go into boxing. Yeah, inspired me. So I tried going to boxing, but then you see, right now Ghana, if you no really get the connect, wonka ho. Yeah, so I tried to push myself there, but I got rejected. And, you know, I felt very bad, but that was from 2009 or so, 2008, 2009, yeah. So I came back and then still then training dey go on. Yeah, so until 2016, yeah, when I met this guy, my current manager, yeah, and then we dey vibe, and I told him, like, yo, I was like, this is what I wanted to do. But himself, like, he see the training I dey put in, he asked me, so, yo, why, like, why you dey train so hard? Like, what are you up to? And I told him that, yo, this is what I wanted to do way back, but then the support no dey come. So I just feel like I shouldn't give up. I should just keep doing it, and then the support will come. And he was like, yo, if this is what you want to do, why not just, let's do it. I'm going to push you. So, and the whole thing started from there. Then we just went to the gym, and then I think there's this gym at Jowolo, Bridge Boxing. We went there and then started everything, registration. So I started going there up and down. But before even going there, I was like, I prepared myself. Because I did a few research on how to box and being a boxer, what you should do, what you shouldn't do, and so me going there, nankasa, I was prepared. So when I got there, like, everything was like, everything make easy for me. So I just started going training, and then that be where the whole thing started from. So if you're watching me live on SBTV Africa, me then Kpone Boxing. So what I say, need a different brand. Kpone Boxing, but with all this, as you can enter this boxing inside, what be your target as you dey this boxing inside? Where you wan catch? What be you wan achieve for the boxing inside? In terms of achieving, I want to win titles, world titles for Ghana, and to be the first ever southpaw to get titles for Ghana. Yes, sir. Boxing industry no be easy thing. Yeah. People dey go in, dem dey cheer dem up, dem dey beat beat some. Dem say dem dey knock some sef, some dey see two two, three three and things. E no be small thing. Yeah. What you think say you get, or what you think say, which measures wey you put, wey you think say you go fit achieve what you talk? When it comes to that, in terms of training, I dey train. You dey on point. I'm a very disciplined guy. I no dey joke with my training. Even if I go out and I know say I for come train this time, I dey make sure say my training time there, e dey on. And in boxing, you know, the only medicine I know say in boxing be like hard training. When you dey train, you dey focus on training. You just, I mean, just be disciplined and focus with training. You get there. You dey watch us live on SBTV Africa. We dey vibe. This be PG show, you understand? And me dem dey vibe, normal vibe. Ahokyerɛ biaa nnim. Borɔfo no ɛnyɛ yɛ kasa. Amanfoɔ de borɔfo ha yɛ saa. Yɛhyɛ da nti PG ne deɛ street yɛbɛka, obiara ka bi nti. Sometimes we dey vibe for understand. Yes. But make we watch something. E be like, I dey see say e be like you be dada B boxer. Why, your house good, eh? Or the money dey your side? Or you dey look fresh and things? E be the packaging. The packaging. Yeah, the packaging. E be the packaging, the branding, no? House dey, house, I no go talk say house no good. House good. But, you know, in this world, if you present yourself in a, you know, in a way that you, like, you wan make dem buy you. You know, so that be how come, you know, we put that. But boxing, we know say, so right now you dey rep Tema. We know say boxing, more of dem be Bukom, Bukom and then Jamestown, Chorkor, those things. So how come you dey Tema wey you wan do this? Does it mean say you dey go there? Because we know say dem dey do boxing waa. So how you dey fit combine those things? Yeah, I dey go there. I dey go train with them sometimes, and you know, yeah. I dey go train. I dey vibe with them always. They be my people. And me and them dey talk always. We dey vibe, you know. Sometimes dem dey come here, make we train, and yeah. So me and them be very cool. But you stay outside before. Well, make we come to your fights. How many fights as you start this? You start boxing officially. How many years be this? Getting to 3 years now. 3 years. Yeah, getting to 3 years. If you tell us some of the fights wey you do, promoters and all that. Yeah, somewhere last year I go Germany, I go fight for the IBO light heavyweight youth championship, yeah, title. But hey man, you know, e no really go well. We got robbed and then They rob you? Seriously. Why they rob you? Why you think say they rob you? I feel say they rob me because if you watch the video, you yourself go say, no, I got robbed. And I go alone. You alone? Yeah, without no management, no manager, no nothing? Yeah, I go alone. Oh, that time you no dey under management? I dey under management, but because of visa issue and things, so I couldn't, my management couldn't get a visa. My coach couldn't get a visa, so I have to go alone. Me alone, I for go. Which be very bad. Ah, but how can say fight go dey, embassy no go give them visa, make they go? It be very strange. So you alone go, so that's why. And I wasn't the first person to experience it. So, like, as it happens, so no, I no make, like, e affect me like that. Yeah, I be, then I take am cool 'cause I no be the first person to. You ever win some title? You ever win something? No, no. So, I haven't, after the Germany, that be the first, that be the only major this thing wey you go fight. Yeah. So, what be the next? And next, right now, we looking out for either a national fight or African title, 'cause that be the target now. Yeah, either a national title or African title. Even if any title come across home, we I don't really know boxing inside much, but what be your weight and what be some of the people wey you wan meet? Your weight, better dey go with Yeah, my weight be super middle. Super middle. Yeah. So super middle, who be the highest or who wey you target say you go fight am? For Ghana here. Ghana here first. Ghana here. Then outside, we go talk about outside too. We have Emmanuel Martey. Then he be dey hold the WBO Africa. Then the one he dey hold the national title be Doji, the one, yeah, get some like big name like that. Doji. Yeah, Doji also. And then we have, is it Abe also? Yeah, then dem plenty. Dem plenty. Yeah, dem make ready. So who wey you make ready to fight am now? I make ready for all of them. Everybody? Everybody go come, you know, we just go work with them and then boom, we go break jaw. What about outside Ghana? Outside Ghana, Africa. Right now, we wan finish with the local guys first. So you wan finish all the local guys before you think of Let me finish with the local guys. Then dem go say, no, some different animal dey here wey, you know, to get different vibes. So, but So you, Ghana should make ready say you dey come finish everybody. That's it. That's it. If you're watching us live on SBTV Africa, we dey vibe, me then Pon Boxing. Pon Boxing. You hear the name? Pon Boxing, e be heavy. He say, Ghana, you people for watch out, you go do what? Yes, sir. You go break jaws. You come break jaws. You dey knock down everybody. You go knock down everybody. We knocking everyone down. Just recently, just last Friday, we knocked one down. So For where? For the arena inside Bukom Arena, yeah. You knock somebody down. Yes, sir. But let's see, which people dey handle you now? Promoters, anything? In terms of promotion, I no dey under any promotion yet. Yeah. But we're looking forward to that. Yeah. Yeah. But you dey under some management? Yeah, I dey under management. Yeah. I dey under management and working things out. You for make Ghana see you, so as you come SBTV Africa, the whole Ghana go see you, and we go know say we go give you matches ankasa, heavy fights. Heavy fights, yeah. Wey you yourself, I know say we go add porn for inside, for the boxing inside. For the ring inside. You dey like watch porn paa, eh? Nah, I don't really porn there. I don't really watch porn. You no dey watch porn? Yeah, I dey watch boxing porn. You dey watch boxing porn. But the way you be fresh guy, the women no dey worry you? We dey handle them. You dey handle them? Yeah. How you dey handle them? You know, we no dey make dem affect you. You no dey make the women dey affect you? Because I know say dem say women dey take our strength. So as you be boxer wey you wan enter places, you wan take awards, the women dem aside too, eh? Dem go come, but how you go handle them be the issue. But you no get one. I no get one for now. But no, you no get one person, you get plenty. Nah, plenty as in? Like maybe three or four girls. Nah, nah, nah. You no get girl koraa? Nah, I no get girl. Eh, dem dey watch you. Yeah, I know. This guy be smart, eh. I know say dem dey watch. Charlie, if you dey watch us live, we be all about fun. Me then Pon Boxing. Yeah. So if somebody want link you up, contact details like your social media handles, I dey see Instagram and things, but if you go fit mention, show them. Okay. On Instagram, the handle be pon_boxing. Yeah, @pon_boxing, and Twitter too, the same. And then Facebook too. Facebook, the name be POG, Prince of God. Yeah. So when you type Pon Boxing, everything just go pop up. You make ready to work with Asamoah Gyan Promotions? Yeah, yeah, yeah. The last time I fight on my bill, that was last year, February. Yeah, I fight on my bill and it was amazing. Yeah, the fans and, you know, the audience and the whole arena. We just turn the whole arena into, I mean, So you ready to do something or work with Asamoah Gyan? Yeah, yeah, we ready, we ready. We make ready to work with any promotion, you know, as far as boxing is concerned, you know. Yeah. Charlie, before we go sign out, if you get any message for Ghanaians, tell them, we could wrap up. Boom. Yeah, yeah. The support should come because we really, really need the support and, you know, sponsorship, a whole lot. Yeah. We should keep praying for Pon Boxing and, you know, we're gonna go to the top. We're already getting there, you know. Yeah. You're already getting there. Yeah, we already getting there. Yeah, he said you're already getting there, Charlie. We're already getting there. So big ups, big ups, nice one. We also go support you. Yeah. Make we make sure say, Charlie, you guys fly high, eh? Charlie, welcome on SBTV Africa. My name is DJ Nyame. Thank you guys too for Yeah, yeah, man. Yeah, man. Yeah, man. Yes, sir. Punk boxing. Yes, sir. In Punk boxing. In a building. Punk boxing. For come we could do sparring one of these. Yeah, welcome, welcome, welcome. Charlie, so nice one, eh? Make you guys keep supporting. Yes, sir. This be some great boxer wey dey come Ghana, worldwide. Make we support am. From Tema, the kid from Somanya. From Somanya. Yes, sir. Somanya people, tell them something in The kid from Somanya. Tell them something in Krobo. Yeah. Imadom, imadom. Omadom, imadom. Somanya bi, eka nye yele ma. Imadom. Eka ashim mani che, eka trophies ma ba, eba sranye. Yes, sir. Oya keme dollars. Charlie, nice one. My producer, DJ Click, Kobe Sakite, the one. Charlie, my name is simply DJ Nyame. I dey for you always. Respect. Subscribe to our YouTube channel. Follow all social media handles. SBTV Africa, your entertainment redefined. If you meet me for town, it be simple. Hala. Either you go talk say tutu tua, wey I go talk tua, or I go talk tua, wey you go talk tutu tua. So tua. Tutu tua. Big ups, you do all.